Nyob zoo na, hnub no peb mus nqus kev ntsib no los tsis tag tais na. Ces mas leej twg tsis paub mas saib na. Peb tug kwv mas ntsib loj li no mas ib tug tseeb mas ua tau lom zem kawg nkaus na. Leej twg nyiam pab đăng ký, pab like na. Lom zem kawg, lom zem kawg nkaus li na. Pab like na. Thaum twg muaj zaj tshab pum na. Koj luj yuav mus ua ntej rau puag tom, tom hauv ntej ho. Koj luj no plaub tus kwv. Plaub tus kwv, ib tug, lawv pov kwv. Tau kawg mas. Nyob los puag tom ntawm qhov kawg cov xyoob iab ti nkaus tom. Nws saib loj li ko ib tsaam mus nrhuav mus deb kawg na. Yog maj mam mus xwb mas tsis daj dab yog dhia mas, yog cub tsev dhia hlo mas, txawm muaj ntsis daj ntag los. Koj saib saud as, twb saib saud as. Lawv kwv tag no. Mus pem tsev koj, mus plaub kaum, peb kaum, kaum no peb. Peb tsev tus no twb kaum, cuaj kaum, peb kaum rau tus. Mus tau tsib, mus tau tsib kaum, ob tus. Qhov no dej lab oov mas tsuas yog ib tug nyob yav hauv paus, ib tug nyob yav hauv paus, ib tug nyob yav ko mas yus mas hu hnov zoo tshaj plaws. Yog kawg. Koj rov qab txais koj xwb. Yog tus tauv noog ne, tus tauv yog tsis noog mas nws tsis paub ne. Tus tauv noog zoo zoo mas loj. Koj cov neeg tsis los no ces nyob zoo na. Hnub no peb nrhiav rooj ntxim ua si. Hnub no peb cia tuaj nrhiav rooj ntxim ua si. Hav nyom lwj tag. Ua, leej twg tuav nyab koj, tus na. Ua. Qhov muag ntsis leeg.